Siyabulisa igama likaYesu. Namhlanje siniphethele ixhego, Tata uMakili, one of the great leaders in Cape Town, umuntu okwazi ukuhlanganisa imvaba ngemvaba, not just imvaba ngemvaba, but umuntu okwazi ukuhlanganisa zonke inhlanga, abelungu nabantu abamnyama under one roof. Tata uMakili, can you please greet abantu bethu pha endlini? Mandibulise nami kakhulu kubo bonke abantu abakhoyo apha endlini. Ndibulisa ngegama elihle, igama lenkosi Yesu. Ngutata Makili, ndilapha ke eKhayelitsha eCape Town. Ndisebenza ke eziba sesitsho umhlobo lo wam, ndisebenza kakhulu ke namabandla. Ndingutata osebenzela ii-organizations, ndisebenza neenkonzo ke zonke, inkonzo yamakhaladi, abantu abamhlophe, zonke iintlanga sisebenza kunye egameni lenkosi Yesu. Haleluya. Amen. Kukho umntu ke mhlawumbi oqoba kudala irhalu yazo. Tata uMakili lona kahle kahle uzalelwe phi? Ngoba ixesha elininzi ulapha eKapa. Utata Makili uzalelwe Eastern Cape kumhlaba-tyana waseQueenstown. Ndicinga uba abantu abaninzi bayawazi. Xa ubheka kuyo nayiphi into udlula kum, ndazalelwa phaa. Ndenyuka ke ndazokusebenza ke kweli cala laseCape Town kudala ke ngoku phaa koo-82, 81 till today ke ndiselapha. Tata uMakili, mingaphi iminyaka, just before singene kwitopiki yakho ulapha enkolweni uyeke yozalwa, mingaphi? Iminyaka mna ndayibona ngayo ilanga lamazulu ndayibona ngo-1977, kodwa uba ngumfundisi ndibe focus kakhulu enkonzweni, ndiqiniseke ngokufundisa inkonzo kuphaa koo-19 nto. Then ke ndaqala ke uqiniseka uba hayi nyhani uThixo undibizile. Tata uMakili, wokugqibela, kudala kwatha Tata uMakili sikhule futhi ungumntu okudala usaziwa, kube nangoku usaziwa, nakule yam generation usaziwa and usengumntu owenza impact. Mhlawumbi nje ingcebiso nje iyi-one uba yintoni ekugcinileyo wena? Into endigcinileyo mna ukuze kube uThixo usandinike le minyaka neli xesha lide kangaka, yinto yokuhlala ezweni, uphulaphule ukuthetha kukaThixo, ube nendlela oziqiqa ngayo izinto ozenzayo. Senzana ngaphandle kwenkolo yeBhayibhile elizwi, umntu ofuna ukuphila indlela erayithi nephila ubomi obude kukuthi xa usenza izinto urizinishe kakuhle, ingqondo yakho ifocus kumntu endibambileyo ekuthina uhoya kwenye into zawuhoya ukukhonza uThixo qha. Loo focus yiyo ke endenze ndibe ndinale mpumelelo kude kube ngoku ndisamkhonza uThixo. Hayi, siyabuyela kakhulu tata. Tata uMakili, abantu abanintsi bakwazi ukhokhele umbono omkhulu kakhulu okuthiwa yi-Great Commission, ukanti ngoku ukhokhele umbono ekuthiwa ulihlangene ibandla. Mhlawumbi uba ukhona umehluko between the two ungene kuwo, okanye ke yintoni mhlawumbi ulihlangene ibandla? Ulihlangene ibandla kukuhlanganiswa kwenkonzo, kukuhlanganiswa kuba inkonzo kaloku ifana nefemeli. Ifemeli iqala kancinci, ithi ke ngoku apho ithe yakhula khona ibe nazo ke iitshalenjana ezincinci ke ngoku ifemeli, ngoku ibizalwa ngumntu omnye. Ulihlangene ke yinto elolo hlobo. Ibandla linye yi-Great Commission, le uthi ndiyandiyikhokelela ndisayikhokelela ngoku uba ibandla lonke ibandla yi-Great Commission. Kodwa ke ngoku into eba masivuse le ntetha ithi lihlangene ibandla kukuthi loo Great Commission uthe saa ungamabandla ngamabandla ide ngathi izinto ezinintsi ezahlukeneyo, masimdibanise ke ngoku ngokumisa le nto ithi lihlangene madoda ibandla, kuba ibandla lizalwa nguThixo eyedwa, ibandla lihlanganiswe nguYesu ngegazi lakhe. So ngamanye amagama ulihlangene i-Great Commission yinto enye. Into ekhoyo sizama ke ngoku ukubuyisa le nto ithi silidibanisile ke ngoku ibandla likaThixo, sithi malibe linye libuyele kulaa ndawo ifemeli yokuqala ibiyiyo. Mhlawumbi umntu umamele phaa urhalu ukwazi uba uqale nini u-Great Commission? U-Great Commission tata yindalo Yindalo. okanye ke ngumyalelo esawunikwa yiNkosi uYesu phaya kulaa ncwadi kaMateyu 28 verse 19 athi, go ye therefore make disciples of all nations. Ngamanye amagama hambani ke ngoko nokuzenza abafundisi bokuqala. Yaqala ke kuloo minyaka athi amachule, namhlanje sina-2024 years uYesu engekho, kulapho waqala khona. Kodwa ke thina silapha eKapa singaba bafundisi singabo ngoku siyigruphu yalapha eKapa simqale ukuhlanganisa eli bandla sithi Great Commission ngo-2006, 2006 saqala samlontsha ke apha eMiwe ngo-2018 ngo-2008. Yes, sabe siyalontsha saqhuba ke u-Great Commission njalo, kodwa sinamabandla ke ahlukahlukeneyo kwinkonzo. Kodwa mna xa ndithetha enye na wonke umntu xa ephethe iBhayibhile esandleni sakho kum ufulfila the Great Commission, kuba uza kwenza le nto kuMateyu 28 ahamba nozenza abafundisi bokuqala. Discipleship le ifundiswa ngumntu wonke ithetha ukuthi that is the Great Commission.
Mhlawumbi omnye uzawuthi hayi mna ndizikhonzele eWesile, mhlawumbi omnye hayi ndikhonza mhlawumbi e-International Ministries, omnye ndikhonza eZiyoni. Mhlawumbi xa uthi nihlanganisa iinkonzo zonke, mhlawumbi zikhona enizikhethayo, zikhona eningazikhethiyo, njani? Hayi tatam, kule nto siyenzayo yokuhlanganisa ibandla sidibanisa yonke inkonzo, nayiphini inkonzo ethi uKrestu iNkosi sidibanisa ezo nkonzo. But ke into endingafuna uthetha inyani ke kuyo, asidibanisi yonke inkolo andifuni ukuthi nezinye, ndithetha ukuthi le nkolo yobuKrestu UKrestu, yiyo le sidibane apha kule ube seZiyoni lonke zisithi noba uYesu usewisile yiNkosi. nobuphi nobukweyiphi noba usetshetshi nobuphi, as long ngamabandla anabefundisi lawo ngala ke siwadibanisayo, asikhethi bandla lithile nelaseZiyoni nelaphi, zamkelekile uba sihlangane apha. So xa seke ngoku besenali iholo nihlangene nonke nilapha, yintoni lena umntu, so that nomntu ozawuthi ngoku after this episode ndicela inamba kaTata Makili ndimnike akwazi uba icawe yakhe ibe yinxalenye yokuhlangana ibandla, yintoni lena mhlawumbi anongayifumani ecaweni yakhe kodwa xa lihlangene ibandla nothi ayifumane? Into baba ebangela uba kube kuhle ukudibana kwebandla likaThixo ngolu hlobo, yinto yoba i-information le yayisenziwa nguThixo nebandla lakhe lamazibulo, uba singafunda incwadi yeZenzo 2:42 ithi babehlele emfundisweni yabapostile, nasekuqhekezeni isonka, nasebudlelaneni, nasemithandazweni, babenonelwa ke ngabantu bonke. Eyesibini incwadi kule ndawo yile ithethwe nguYesu emlonyeni wakhe wathi, go ye therefore make disciples of all nations. Ivesi ka-20 ithi uba nibafundisa zonke izinto endiniwisele umthetho ngazo. Zininzi ke mntanam, ndingayitsho phandle ke le into yoba iinto ezingafundiswayo kwezinye iinkonzo esikuzo kufundiswe lezi zinto mhlawumbi zilungele loo nkonzo okanye loo nkolo ngohlobo abaqhuba ngalo. Xa sihlangene ke ngoku sityhile ezo mfihlakalo, sityhile ezo zinto, singalwanga nanto phofu yankonzo yamntu, asigxekani, asifundisani zinto zilwayo, kodwa sityhila le nto unokuyiva nasesifihleni, mhlawumbi into entsha engathethwanga kule ndawo ndikhonza kuyo, kodwa ithethwe ke ngoku nxa sihlangene. Sityhilelane ukuthi why, ngamanye amagama amafutshane, sibuyisela ibandla likaThixo kulaa ndawo lalikuyo kwincwadi yezenzo zabapostile apho kwakuqale khona ibandla. Sifuna ke wonke umntu azijonge esipilini, bathi xa beyibiza infective church, ngamanye amagama sibuyisele inkonzo kwiqondo elikuyo. Eyesibini into esiyenzayo, sithi ibandla masili-alayine ngale ndlela lalihamba ngayo kuqala. Lalisenza njani ibandla lamazibulo? Athi umbhali xa ndiza kunika incwadi yamaHebhere 12 ezavezi zo-22 athi, nina nisuke nafika kwibandla lamazibulo, kwingqungquthela, kwibandla elibhaliweyo emazulwini. Ngamanye amagama sibuyisela abantu kulaa ndawo babekuyo, ngamanye amagama sigodusa ifemeli ibuyele kundalashe ekhayeni layo, ukuze iinto esiziphosileyo nawe nxa unocinga nje soze uthi kanti zonke ezi nkonzo ii-constitutions zahlukene, kanti sithetha into enye ngokuthi uYesu iNkosi, kodwa into esahlukayo ziinkqubo. Sifuna ke ngoku noba iinkqubo zithe saa kodwa zisondelelane ngokwasezweni. Tata, uyayibeka, uyayicacisa le nto. Ndifuna ngoku sincede umntu othi unoloyiko yena lokuzisa amarhamente wakhe kwelihlangene ibandla. Omnye unengcinga ethi, eyi, once ndiwazisa amarhamente wam phaa mhlawumbi ingandiqhekezela ibandla ngoba ndoyika mhlawumbi afumane imfundiso yimbi angayifundisi ebandla. Mhlawumbi uthele mhlawumbi nomntu onjalo. Yes. No, icebiso lethu ke kumntu onolo loyiko ndiyaliqonda nami kunjengoba kunjalo, kuba abantu kaloku umntu ngamnye wakhe ibandla lakhe, ufuna abantu babambe le nto ayithetha. Kodwa ndiyaqinisekisa, ndingayitsho into ethi phaya kulihlangene ibandla lase-Great Commission sifundisa le nto like umzekelo apha ezithivini kwezinto njengoku, awunobavalela abantu mabangammameli omnye umntu noba nguTipi Teksi, noba ngowuphi umntu omkhulu, noba akazuthanda into uyifunayo laa mntu, kodwa bayazimamela abantu ezindlini zabo. Noba ungavala ecaweni ingayindaba goduke abantu bamamele. Injalo ke into esiyifundisayo ukuthini, yimamele into lixesha loba ngoku kuphuhle inyani. Noba ngaba nawo imfundiso yam isithini, kodwa umntu makazibambele nanje bengazibambela ethivini, ngoba nangoku uthi usahleli kanti ngoku jonga umzekelo, uxola uba nditsho befuna bendiva, uba uyathetha bayagugulisha abantwana bakho ngokushumayela, bathi akagqibi baqinisekise uba itshona, omnye amgugulishe athi no, hayi utata myeke mdala uyayilahla, kuqala ke ngathi bantu badala, ngoba
iteknoloji bavulile abantu ingqondo uba le nto ungafananga uyiva kulaa 4 walls yecawe ungayiva lapha phandle, ungayiva naseteksini, ungayiva. So ke ngoku safane soyike ntoni ukuhlanganisa abantu sithethe phandle. Kamandi ke ngoku phaya bazibuzela. Umntu ongeva uphakamisa isandla athi uxolo mfundisi, ndifuna uqonda kule ndawo, ebuzela laa ndawo yakhe akhonza kuyo okoba ihamba kakuhle ngenxa yenje. Ndithetha ke mna abantu ababekade begxekwa kusithiwa ubuseZiyoni ukwezi nkonzo ziphantsi okanye kwathiwa thini, sifuna loo nto siva why uba ezinye iinkonzo zigxeke ezinye. Mhlawumbi uba useZiyoni ungene ngoluphi uhlobo, kanti ke ngoku nxa sesinaba siyayazi uba xa useZiyoni usuka phi, uthe usube seZiyoni uzofika kule ndawo yeenkonzo ezisindisiweyo kwezo zomoya bekutheni uqala. Loo nto funeka abantu beyivile, nabo ukhonza nabo bayazi uba le nto niyenzileyo ayilophoso kangako uba liphoso komnye umntu kodwa kuni nina nawuthi ze nikhule nikhulisane. Ndifuna ke uyigqibelele ngolu hlobo loba ngaba kuba ungumntu okhokhele ulihlangene ibandla, okwesibini ukhokhele icawe yakho, Yes. then ke ngoku mhlawumbi omnye ke ngoku umntu wesibini uzawuba noloyiko. Abantu banoloyiko athi umntu mhlawumbi eyi ndonqena uba ndibasa abantu bam phaa kulaa ndikhokhele uMakeli abe enecawe yakhe. Then kubekho abantu abaza kumthanda ngokwendlela mhlawumbi aphiwe ngayo ngokwentsibiso, Yes. aphele sendishiya ngoku esiya kule cawe kaMakeli. Mhlawumbi umqinisekise uba ayinawuze yenzeke into enjalo. Into enjalo tata ndifuna umqinisekisa umntu ayinawuze yenzeke kuba mna ngokwam aphuma kumlamase nje bantu wathetha. Asiyifuni into yobana babelane abantu. Omnye okay, yilaa nto ithethwa ngesiXhosa kuthiwa wakha ngeentsiba, intaka yakha ngeentsiba zenye. Asiyishumayeli loo nto. Into esiyikhuthazayo sikhuthaza ulwazi oluphangeleleyo noluvela kuThixo ube nalo wena. Kangaba sinesikolo thina phaya kulihlangene sisivulileyo sokufundisa le nto uba masingabelanani mabandla, sokufundisa le information sifuna ingene. Saturdays singena, asizakanga singena kule ndawo ndithetha ndikuyo ngoku, siyangena apha Saturday siqale ngo-9 siyoma nge-12:30. Sifundisana ukuthini inkonzo le yakhiwayo, le yakhiweyo uze mamela nantsi indawo endifuna ivele kuqala kakhulu. Ukuba singayiyeka ngolu hlobo inkonzo, zawuthi saa inkonzo kude kube nini? Abantu abezayo abatsha abaza kwakha amabandla sifuna bakhele phezu kwe-foundation erayithi. Khangela noba sendingasafuni abantu bam baqhekeke kum, uyaqhekeka umntu ngoku umkhwathileyo ayokwakha aphinde naye akhe ngendlela erong, instead uba besinendawo yokufundisa into ibithethwa iphume emlonyeni kaThixo ngendlela enye ebeyawuthi noqhekekayo aphinde yenze le nto irayithi. Iinjongo zezoba makufunyanwe eyona nto ibifunwa nguThixo yokuhamba kwebandla ngendlela enye, okanye ngamanye amagama lizilande ibandla. Mandiyithelekele iphisi, ndiyithanda sesiXhoseni. Umntu ebezalelwe ekhaya engazazi uba kakuhle kahle uthi awukhula lifike ithuba loba abe mdala azilande, kuxhelwe iibhokhwe, kuxhelwe, athi iinto zam azihambi kakuhle kuba ndibizwa ngesiduko sakulomama. Kungathini umama abe nguMadabane nam ndibe nguMadabane, abone ke ngoku umntu mandizilande. Nathi ke ngoku sifuna abantu noba bazawuzakhela bakhule abantwana bethu abazawuza emva kwethu behamba nalo myalezo wenkonzo, kodwa bayazi imvelaphi nentsukaphi yebandla labo. That's why sithi sibuyela ekubeni ibandla masili-alayine ngendlela erayithi ukulungisela into yoba abantu bazazi uba uThixo wayetheni yena noba iinkonzo zingangaka. Loo nto noko ke noba umntu uyoyika makayivumele into efunwa nguThixo. Asinawushiywa, ndixolise ngokutsho, nazi-politician. UMandela wathi emile apha wathi ufuna uba abantu babuyele kwinto yabo, kwindalashe wabo, kwizinto zabo. Nathi ke ibandla likaThixo masilibuyisele endaweni yalo. Mhlawumbi ke ngawaphi amasuku eningena ngawo? Ningena every day okanye ningena once a month? And also ziba khona mhlawumbi izi-special service apho khona mhlawumbi niba neenkonzo ezinkulu nihlanganise wonke umntu ngaphandle kwesikolo esi, and also ungene kakhulu kwisikolo esi? Zikhona tata izinto esizenzayo, mhlawumbi imithandazo. Okokuqala sima ngepreya kuba sithi le nto ayinawuze yenzeke ngaphandle komthandazo. Kakhulu makhe ndingene kule ndawo yomthandazo, into baba siyifowukhasi emthandazo sithi ubunye bebandla, iyunithi le siyenzileyo ithandazela. Ayathandazelwa nasithi, ayathandazelwa nangabapostile. Ithandazelwe iNkosi uYesu ngokwayo. Yathi xa izawulishiya ibandla yathi bawo, incwadi kaJohn 17:20, ndicela aba bantwana undinike bona abangabapostile, uThixo uyababiza ngoba ngabantwana noba ngamadoda amadala, uthi babe banye, uthi njengoba nam nawe ndibanye. So
into yokwenza umthandazo sisisekelo sale nkonzo ihlangeneyo naleya yabapostile yathandazelwa. Nathi ke ngoku into esiyenza sithi alinawuhlangana ibandla likaThixo lidibane ngale ndlela sifuna uThixo alidibanise ngayo singafokhasanga emthandazweni. Siba neemini zemithandazo ke, siba neemini njengangoku sithe ubona uba unyaka wesibini singene silihlanganisile ibandla kule ndawo luhlangene nokumthandazo iba khona, samisa ukuthi every Friday siyahlangana abefundisi ngoLwesihlanu, yonke into siyayimisa sibheke emthandazweni sidibane sihlangane njengaphaa kuMesize siyangena kakhulu qho kwi-Friday phaa eScience. Eyesibini ke iprogram esinazo kuba khona ii-conferences. Ezo conference ke nezo summit siba nazo sizama ucakisa banzi ukuthi yintoni le siyihlanganeleyo apha. Uba kukho into umzekelo kwezi zinto zithithi yi-fivefold ministry apho sisagxile khona kangoku sifuna abantu bakwazi uhamba kakuhle, apostles, prophet, bishop, ntoni ntoni. Ezo zinto sizifundisa sihleli phantsi ngale ndlela kwii-conferences. Kwezinye ezininzi siba nazo apha kooFerde Hotel, siba nazo ii-conferences phaa. Sithethe phantsi ukuthi umfundisi ugqityelwe ngumprofethi na, kule mihlangano uzayo sengumpostile. Sifuna ulungisa ezo sizilungisa hleli phantsi ke ezo. Umgqibele eyibhishophu uyambona akasengubhishophu useyi-arch. Zingena njani i-arch nezinye izinto, siyasifundisa ke. Asigxekani kuloo nto, asigxeki nokuthi kutheni uze ube ngumpostile, kodwa into esiyithileyo sithi le nto ibihamba njani umthetho wayo. Sigqithe ke apho sibe nazo ke iinto ezifana nee-workshops. Siyazenza ii-workshop kakhulu, siphume mhlawumbi siyothatha 3 days singaphandle sijonge ivision yale nto siyiphetheyo, sijonga ukuthi sayisebenza kanjani. Siyayenza ke loo nto. Sigqibele ke ngokuba nezinto nisithi ukuzibiza yimivalo, like xa kuphela unyaka siyadibana senze ibhrayi sonwabe, wonke umntu azive ekhululekile. Nokuthi ke into esiyenza loo nto sokha le unity tata, ngaphezu kokumxelela inyani umntu uzawumxelela inyani engekho kwi-unity, engakuthandi okanye ngeyofemeli yakho, akazukwazi ukuyamkela into uyithethayo. So abantu abasha Tata uMakeli nabantu abangoomama bamkelekile? Kakhulu ke bhuti, kangangento yoba sineeprogram ezimbini endizawuzibalisa kuwe. Oomama banazo iiprogram zabo ezi zenziwayo kule nyanga ezawuba khona, kodwa ubukhulu becala asiyikhuthazi into yokohlukana koomama kakhulu nootata. Sifuna thina ibe libandla kuba xa sijonga encwadini yezenzo ayibonakali kakhulu indawo eyayibonakala oomama bahlangana bodwa, ootata bahlangana. Into evela ithi emfundisweni ebandleni likaThixo oomama babafundise ufazana. Uyakwazi mos ubafundisa abantu abatsha ingebasimkile thina sikhona nathi, kodwa siyazivumela iintlangano ezinjengezoba oomama bahlangane bazihlalele bodwa bathethe kakuhle ke bayale abantwana. Nalapha ke kulutsha asibakhuphi abantu abatsha sithi mababheke ndawo, kodwa siyafunda sibanike ke ithuba kaba baphuma babheke ezikhempini abantwana esinabo beenkonzo ezinkonzo sihlangene ngazo, badibane bezezo nkonzo. Nabo balihlanganisile ibandla ngokudibana kwabantu abatsha bafundisana. Siyazenza ke zona, sibe nazo ke iinkonzo. Eyona inkulu ke into uThixo endimthanda kwayiqhubayo ngoku yile nto kuthiwa libandla linamadoda amakhulu, Fathers of the City. Zikhona, sizimisile. Sithi ke ngoku fathers and sons, sifuna ootata singabi nabo abantu abathe saphandle, oonyana behamba bodwa, ootata behamba bodwa. Sithi ootata mabahambe, sons and daughters, noonyana babo mayenzeke loo nto. Ngoba iBhayibhile ithi, mntanam, xa ndikuba ndikowuta ndizokuma phaya kwincwadi yeZenzo 15, ithi kwingxubakaxaka ezaziba khona kweli bandla lamazibulo, ithi into yawuxaka inyiswe isiwe eJerusalem. EJerusalem ke kulapho kukho khona amadoda amakhulu. Amadoda amakhulu ke lawo ayehlala phantsi ijonga into. Ithi ivesi kwakukhona abapostile, kukhona amadoda amakhulu, kukhona noomama abakhulu ebandleni ababefundisa ufazana nabantwana kweli bandla likaThixo linye. So wamkelekile wonke umntu ongumama, bamkelekile abantu abatsha, bamkelekile ootata. Ngoku ndithetha nawe nje sifuna uthi ikapa lingahambi laa ndlela belihamba ube ngulowo uqhele yakhe akabuzwa. Sifuna amadoda amakhulu asuke azofika apha kule nkonzo sihleli kuyo apha azojonga uba ndenza yonani. Asityisi bantu zinto ezingatyiwa yona, asityisi bantu zinto abafana uba bazityi na, ngoba ibandla kalo ayilolam. Noba ngaphakama umntu this is my church, sawungena sithi ibandla, umntu owafika ibandla mnye, nguKristu Yesu. Wena
umisiwe nguThixo kule ndawo into yoba walusela ibandla. Ngamanye amagama uqeshiwe, uyawuvuzwa ngomhla wokugqibela, kodwa ibandla leyo lakho. Ithe iBhayibhile waluseni lo mhlaba. Ndithetha kuye mntanam, akho hlobo lomntu lingekhoyo apha. Abapostile uyancedakala xa ulapha, ufundiswe uba umpostile umiswa nxa kutheni, ufundiswe uba umfundisi umiswa, ufundiswe apha kuluhlangeni uba umprofethi uprofeta nxa kutheni. Zintoni ezamkelekileyo kumntu? Angasokathi umntu kukho into ethi ngomso uyawubhubha ube ungazubhubha. Athi nantsi nye andifundele ezo nto ke. Into andithela uba izinto esizifundisayo apha kule hlangene azizonto zowugxeka mntu. Asithobeli mntu, asijongelanga mntu phantsi, wonke umntu simbeka kwileveli enye, kodwa into esifuna uyidlulisa lulwazi oluphangeleleyo. Athi umbhali ibandla malifikelele ekukhuleni nasekumazini okuzeleyo unyana kaThixo. That is why incwadi yamaEfeso 4:11 yayithetha loo nto. Yathi ukumiswa kwabantu, abanye bamiswa bangabapostile, kukwakhiwa komzimba kaKristu. Ithi laa vesi, side thina sifike kubo ubukhulu nobokumazi okuzeleyo unyana kaThixo. Mamela, ithi ebudodeni ebupheleleyo. Indoda mosiba yindoda wangosile sobabini apha. Singamadoda sobabini kodwa silingana. Ndiyakuthi uyindodana kunam. Ngamanye amagama ke zikhona inkolo sifuna ingafiki kulaa level yokushiyana kakhulu. Siyazi uba inkolo ifika kwilevel enye. Xa uphethe ibandla likaThixo ube nolwazi olufumana kwabanye abantu, kwabanye befundisa sebeyazi omakade bona. Ake ndimeke. Tata, kungenzeka uba kukho umntu businessman, businesswoman, mhlawumbi ukhona ummamele ngoku this episode, very great episode. Mhlawumbi useJohannesburg, useMpumalanga, use-Eastern Cape, othi mna ndiyawuthanda lo mbono utata acacisayo kangoba ndinemali, rhala ufake imali. Wenza njani ukuthi andicelanga ngumntu, ndiyadisayidela uba ngaba ndityale imali kule nto uThixo ayibeke phezu kwakhe iqhubeke ibeke phambili. Wenza njani mhlawumbi? Mntana, umntu onjalo simamkela ngendlela ezishushu kuba sithi ngokwasemveleni yeBhayibhile nebandleni, ithetha ngalo le ncwadi ezenzo, kuthe kwawuba ibandla lihamba kwathiwa makube khona ingxowa nemali. Abantu ababengoonobhizinesi ngelo xesha kuthiwa babe nemihlaba, babe nezinto ababezenza, babethengisa ngazo ukwenzela uba ibandla likaThixo lihlale linokudla, kuba le nto yokudla tata mandize nayo kwancipha emva. Nakweliya lalikhokelwa nguMoses ibandla, kwakungavumelekanga into yoba ibandla lihlale kukulanjwa, ibandla ibe yindawo yokuhlupheka. Ibisithi intetha yabuze kukhutshwe iingxowa ezilishumi xa umntu evunile, ababingeli bengakwazi uyawuphangela ukuba basebenze umsebenzi kaThixo. Ithi iBhayibhile kwakusenzela uba kube khona ukudla endlini kaThixo. Apha ke kulo mnqophiso umtsha kule ncwadi ezenza, ithi iBhayibhile babethengisa ngemihlaba yabo, bethengisa ngeento zabantu abanazo. First thing eyenziwayo libandla lamazibulo, lavula ingxowa yobudlelwane. Alikwazi ibandla ukuhamba lingenangxowa ngoba sizuhamba ngomoya ukuya eJoburg. Sawubethwa e-airport, kufuneka imali. Awunokuthandazela i-airport uthi masiweni ngezandla, masithethe ngezilwimi. Akuhambeki ngolo hlobo ngoba ezo nto zizokudlala iilwimi zezasenkonzweni, kuphila abantu, ayizezokuthandaza kwiindawo zohamba. So xa kukho unobhizinesi ovelayo ke othi ndicela noba engunobhizinesi noba ngumfundisi othi ndicela ukufaka nantsi imali endinayo, ndichaze lo mbono, ndichaze le nto ingeyaseCape Town, ndichaze le nto igcwala ilizwe lonke, ndichaze le nto siyidingayo, nantsi imali. Yamkeleka kakuhle loo nto mntanam. Mhlawumbi yiloo nto sinazo ii-bank account, ii-bank account zivuliwe. I-bank account yingxowa. Kudala ke bengekabikho zi-bank account kodwa bekusenziwa kwenziwe sure into yoba imali igcinekile. Sothuswa yilaa nto kaJudas Iscariot ke uba imali igcinwe ezipotweni, wathi kanti njebe hamba nje uplane enye into ngale mali. Sathi ke imali mayigcinwe ezibhankini, savula iakhawunti, imali zebandla. Ngamanye amagama ngamafutshane, siyamkela kakhulu xa kukho umntu othi ndinqwenela ukufaka isandla kulo mcimbi kuba le nto idinga uhamba izale ilizwe lonke. Kulaa mazwi athe uYesu, hambani lonke ilizwe niyozalisa umhlaba. Qinisekile ke ukuthi ke i-bank accounts neenamba sazifaka apha ezantsi ezibubukele ezawaphirisha apha ezantsi. Umntu ofuna ujoyina ke ngokuthi hayi icawe yam ngoku ndicacelwe lo mbono, ndifuna uba ngaba ize, ndifuna uza namarhamente wam wonke aze. Wenza njani mhlawumbi, approach abantu? Umntu xa efuna ukuba ahlangane nathi, sine-group apha esinyuleleyo esithi yi-task team. Kule task team ke
sinamadoda azawukwazi into yoba akubonise uba kuphilwa ngabo, kodwa mandiyithethe phandle, asijoyinisi ngamali kuba nezi zethu iicawe siziqhuba kweendawo sikuzo, icawe ejoyinwa ngumbutho lowo. umbutho lowo. Siyayijoyinisa ke nyhani ke imibutho yethu yabefundisi, kodwa inkonzo xa sithi sithetha ngebandla, alikho ibandla elijoyinwa ngemali, ibandla kujoyinwa ngentliziyo yokwamkela uYesu. Nathi ke apha kulihlangene naku-Great Commissioner sijoyinisa mntu sithi, yiza umfundisi wamkelekile, sizobonisana mhlawumbi njengoba ufika nje wena uphethe elinye icebo elizawusenza sikhule ngakumbi. So we don't need uba ubhatale nto, yiza nje ngentliziyo yakho, into ozawuza nayo ke nawe kuba uyayazi uba le nto ayihambi. Siyawamkela umnikelo umntu othi hayi ndiyanqwenela uba ndibe khona, kodwa nantsi into endiyiphethe endicinga uba masiyenze. Kodwa ke indlela yokudibana naloo nto ke udibane ne-task team ikube. Uba kunjalo nam njengoba ndijikeleza yonke indawo, abanye abantu ke abayazi loo task team bandazi mna, umntu ukhontrakta mna ndimdibanise ke mna ne-task team leyo akwazi ke nayo. Sine-database yokudibanisa zonke iinkonzo eziphantsi kweli lephondo leNtshona Koloni, kanti nasema-Eastern Cape bakhona asebesivile nabasebeyithanda. Sinaloo database ke sifaka wonke kumntu, sifake ibandla olakho negama lalo nee-contact number zakho, xa kukho izinto sikukhontakte, kodwa asijoyinisi ngamali kuba asenzi masingcwabane. Amazwi okugqibela nje kuwe kumntu omamele phayana, mhlawumbi umntu ozawuqala ukubukela ngoku njengoba sewuyivala, mhlawumbi yintoni ulihlangene ibandla ujonge phi okokugqibela? Ulihlangene ibandla naye asilogama lecawa, kodwa sisenzeko esenzekileyo soba sivume ibandla lakhe likhulu kangaka libe under one roof, into engenzeki kubafundisi. Ulihlangene ke yiloo mbiza isidibanisileyo, yiloo mbiza isidibanise sabantu, yiloo femeli ngamanye amagama endithi yifemeli enkulu eyayidalwe nguThixo kodwa yakhula ke. Ulihlangene ke lowo, kodwa phantsi kolu hlangano ke, entla kolu hlangene, sinale nto siyibiza ngokuthi the Great Commission. I-Great Commission ke sidibanisa sonke, yiyo le nto kungenzimanga ukuhlangana kwabefundisi aba kuba bayayazi uba ndithetha abona ke mna bandazi abantu bonke ngo-Great Commission kuba ndaba nentlahla uThixo ayitshilo into yoba ibandla likaThixo yilaa nto wayethe kuthi masihambe soyenza. Wayethe go ye therefore make disciples of all nations. Oko ke mna ndayamkela inkosi ndadibana ngo-1977. Oko ndandisenza abafundi, andenzanga enye into, khandibe ndibe nelakhi enkulu yoba ndingakwazi ungena nakweziphi izinto ezingeniweyo, ndibambe laa nto ibithethwe nguThixo kwincwadi kaMateyu 28 verse 19, ndenza abafundi. Ilula ke ngoku loo nto, wonke umntu uvele afike azibonele uba nam tyhini, athi awuziqonda. Kukho laa vesi ithi wathi akuzazi unyana wolahleko wayiqonda imeko yakhe wabuyela ekhaya. Sonke ke ngoku sifuna sifikele ukuziqonda uthi sa akuzisinceda nto. Ndigqibezele ngokuthi incwadi kaNehemiya 4 ivesi ka-19 ithe le nto ndithe sithetha. Uthi uNehemiya abona uba kuthe sa athi masibuyeleni ekhaya. Uthi singawokha njani nalo msebenzi nxa sithe saa sinyuke ngodonga omnye ukude komnye? Mntanam, wenza umzekelo endiwuandastendayo. Uthi ukhona na umntu othe sakha omnye abe phaa omnye abe phaa? Ingenzeka njani loba noko omnye azise udaka omnye azise isitena? UNehemiya ke ubonisa ukuthi xa lihlangene ibandla, noba bangavela ooSanibhalathi bavele ooTobiya, abazosenza nto xa sidibene. Indoda mayakhe iphethe iprofoli kule ngalo, iphethe ikrele kweli cala, ukwenzela uba izinto ezingezo zalapha zingangeni. Kodwa into esiyenzayo, ndithetha ukuthi mntanam ngamagama amafutshane, ndiyakumema nawe mntu ungumfundisi undivayo namhlanje, ndicela into yoba uzibandakanye nathi. Andithethi ukuthi uyawube lihlangene ibandla lidibane kule ndawo sikuyo sodwa, kodwa ukuhlangana kwethu uthi malihlangane ibandla ke libuyele kwindalashe, libuyele ekhaya. Ngamanye amagama lihlangene madoda, lihlangene ibandla likaThixo. Amen. Okokugqibela, kuba ke into ehlanganisa abantu iba nee-challenges ekuhambeni kwexesha noba iqale kakuhle, mhlawumbi uye uzi-overcome njani ii-challenges xa ziye zaba khona? Ngenxa yento yoba mntanam ndithe kuwe sinamadoda amakhulu andindodwa, kodwa njengomakade bona endizihambileyo izinto, ndazibona iimfazwe zenkonzo, ndazibona ii-politics zenkonzo, ndiyazazi iindlela ezenza sahlukene. Ndisukile emabandleni sayokha,
sawokha amabandla simane siwatshintshe qhakeka nami ndiba phakathi kwalawo. Kodwa uThixo undenzele inceba yoba sibe khona imibuthweni. Siqala ngoba sihlanganisa ibandla, siqale senza ii-fraternal sathini, zichithakale ziphele phakathi, sade safikele kuyazi into yoba le nto inje. Ngoku sithatha iBhayibhile ngoku, into esikhululayo, into nganye eyenzekayo apha, sinamazwi esiwasebenzisayo athethwa kwincwadi kaJoshua 1 verse 8 ethi, Joshua njengoba uthatha over kuMoses, uMoses engasekho, awuthathi na over, uthatha emva kwakhe. Uzungasuki kule ncwadi, mayihlale le ncwadi emlonyeni wakho. Bathi nithi ke xa nikhumshana uyimeditate le ncwadi, mayihlale. Ngamanye amagama iza kukuthatha ke le ncwadi iyokukubeka ekana. Mamela ke mntanam, ithi laa ndawo noba sowufike kana ayizukuyeka laa ncwadi, uyawuthi uphumelele uphile ngale ncwadi, ikuthathe apha phezu kweJordani apha kushiye khona uMoses, iyokubeka le ncwadi. Mandenze umzekelo ozawubona nawe. Ubusuka bubheke eBhayi okanye ubheke eJoburg, uhamba mos ngebhodi. Ibhodi ke ivesi ekuxelela uba bheka ngapha. Awukwazi xa ufika eJoburg uthi thatha nezi bhodi nizilahle. Uthi ngosowufikileyo phaa eJoburg, phaa etawuni, kumanxa kanye zikufuna ngamandla iibhodi. Ndenza umzekelo ke ngeBhayibhile. Phaa etawuni kukho iindawo ezithiwa don't park in front of this gate. Kubekho iindawo ezithi hamba kancinci apha, hamba kwesi. Ngamanye amagama kumanxa iBhayibhile ifuneka ngamandla xa silapha ebandleni, ngoba sizojonga indlela uba andizufumana tikiti nanxa ndimapha, andizofumana kubethwana. Ngaloo mazwi ndithi iBhayibhile mntanam ndayiphakamisa mhla ndandicelwa ngabefundisi uba ndihambe phambi kwabo as a president. Ndathi andinawukwazi ukukhokela abefundisi beqonda kangaka abaye bavele eziyunivesithi, abaye ngooprofesa. Into ezawundenza ndikwazi uhamba phambi kwala madoda afundileyo, amanye ke angenasikolo njengathi sonke abanye abaye befundile, abaye bengafundanga ibe phakathi. Ndathi ayikho indoda enokukhokela abefundisi ngaphandle uba iphakamise ilizwi. Ndincedwa ke mna ukuze ndizi-overcome ezinye izinto kukuthatha into izwi. Izwi alinayo into elingayiphenduliyo. Uba kukho into eyenzekileyo ebandleni siyayijonga iqali, ngoba uthe incwadi into eyayikho iyawubuya ibekho. Ngamanye amagama into ezazisenzeka kudala ziyawuphinda zenzeke nangoku. Zezi ke utata uMakile amangazo athi xa wenza into ethile, uba ubethe umntu enkonzweni nantsi ivesi, uba uthuka umntu enkonzweni nantsi ivesi, uba wenze le ikwincwadi yamaGalatiya 5 verse 19 uyayazi nawe nantsi ivesi. Bonke abazenzayo izinto kuthiwe bawuthi ndilungisa wena ke ngoku into yoba suyenza le nto, ngoba xa uyenza incwadi ayikuvumeli. Nothi mna ngokwam soze ndikwazi, into endikwazisayo yincwadi kaThixo. Hayi, siyabonga kakhulu.